Dzień dobry. No wreszcie zaczynają się grzyby. Będę miał duszone. Proszę, tu jaki ładny koślak. I tam też widzę kilka. Tak, tu jeszcze nie ma. No ale tam było kilka grzybków, więc będą duszone. O, jest, proszę. Co mi tutaj? Nawet tutaj rosną grzyby. Tu jeszcze nie rosły. Ładne zajączki. I tak, i ty też jesteś zajączek, tak. No to podmurówka sobie schnie. Grzyby rosną na kolację. A ja to zrobię tutaj porządek przy drodze. Bo strasznie te jeżyny porosły i spychają nas już coraz mocniej na bok. Tutaj biegnie taki rowek z odwodnieniem. I pamiętam, że tu przy tym skręcie była nawet taka głębsza dziura. To wstawiłem sobie kiedyś taki słupek z odblaskiem. O, tu jest. No to jak go wstawiałem, to tu był jeszcze dostęp, także to wszystko już co najmniej z metr się wepchnęło nam w drogę. Jakieś połamane gałęzie czy wycinane drzewka to będę odrzucał dalej. To je sobie potem zmielę na zrębkę. Swoją drogą myślałem, że te jeżyny to jeszcze dojrzeją, ale nie ma szans. One już takie czerwone zostaną. Muszę sobie zmienić ten sekator, bo kupiłem, nie wiem po co. Raz, że słabo tnie, a dwa ma tutaj tak beznadziejnie zrobione zapięcie, że przy pracy je wciskam i co chwilę mam zamknięte, nie? Podkradnę jakiś marcie. Dobra, znalazłem chyba lepszy. Znalazłem też grubszą rękawiczkę, bo w tamtej to te jeżyny mi się przebijały. No przykro mi drzewko, ale rośnie w tym miejscu. Patrzę, że może trochę za głęboko w te jeżyny wszedłem. Tak nieładnie się zrobiło. Ale to zarośnie, moment. Teraz gorsza robota, bo trzeba się tego pozbyć. No trochę nieładnie to teraz wygląda.
A co robię z tymi gałęźmi? Gałęziami. Tutaj mamy taką górkę, na którą wrzucamy różnego rodzaju trudne do przerobienia rzeczy, właśnie między innymi jeżyny. Tu w zasadzie są głównie jeżyny, no ale jeszcze twarde jakieś czasami gałęzie, trochę trawy czasami. Także myślę, że za parę lat to tu się ładna ziemia zrobi. Fajnie się to przekompostuje. No jak na razie prawdziwków nie znalazłem, ale pojawiają się już maślaki. Także pewnie jeszcze kilka dni. Tych na razie to nie ruszam. Pewnie jeszcze kilka dni i będą i prawdziwki. No, tu nawet większy maślak. Tam są całkiem duże. Tak, te to już można spokojnie zbierać. Jak się domyślacie, pewnie po rozmiarze koszyka to oczekiwania miałem większe. Ale jak dla mnie wystarczy naduszone. Przy okazji jakiś śmieć znalazłem jeszcze w lesie. A tak swoją drogą to spróbuję przekonać Martę do zainwestowania w suszarkę do grzybów, ale nie tylko do grzybów, bo przecież śliwki można by też było w ten sposób ususzyć. Bo do tej pory, nie wiem czy pamiętacie, to robiłem takiego grzybnego jeża. Zresztą dam wam link tutaj w filmie u góry. Ale to taka metoda mało wydajna, że tak powiem. Skuteczna, ale mało wydajna. A coś czuję, że w tym roku to tych grzybów będzie zatrzęsienie. Dobra, to chyba wezmę się za śliwki, bo dużo o nich gadam, a one mi pospadają jeszcze z drzewa i tyle ich będzie. No wiecie co? No bezczelność. Nie ma śliwek, zostały tam wyżej. Nie ma też tu na dole. Gałęzie obgryzione z liści. Chyba sarny się dobrały. Ale na szczęście mam jeszcze inne miejsce. Więc tak źle nie będzie. Na zdrowie. Dobra, nazbierałem cały kosz, a tak naprawdę gdyby dało się sięgnąć, a nawet tu też jest śliwka i tam też jest pełno na górze, to pewnie takich koszy byłoby z 5, ale jak dla mnie to i to wystarczy, a reszta niech zostanie dla ptaszków. To co, trawa widzę, że już wyschła po wczorajszym deszczu, to jeszcze tu wykoszę i będę miał koszenie z głowy. Wykosiłem też tutaj w ostatniej chwili, bo dzisiaj od rana pada deszcz i tak do południa, to znowu bym czekał, aż to wyschnie. Miałem wprawdzie plan na inną pracę, ale jest mokro dzisiaj wszędzie. Tylko co przestało padać, to po prostu opróżnię przyczepę. Ciężkie. A tu już jest cegła. Nie denerwujcie się tego, jak czyszczę cegły.
nie będę Wam pokazywał. No, tych cegieł jest już mniej. Jak widzicie, one tutaj już ułożyłem na płasko. Zazwyczaj przywoziłem całą przyczepę ułożonych na sztorc. I to są okna, które chciałbym wykorzystać do szklarni. To nie są jakieś bardzo stare okna. Sam pamiętam, jakie kupowałem za 30 lat temu. Są drewniane, dwuszybowe, ale można je rozkręcić, także do szklarni idealne, bo to są dwie części. Jedyne, co mnie niepokoiło, to czy te wewnętrzne skrzydło nie jest czasem mniejsze od tego zewnętrznego, ale wydaje się, że przynajmniej po szybie, że nie. A zaraz zobaczymy, jak je rozkręcę. Bo chciałem je sobie też zwymiarować, tak żeby pomyśleć, jaka ta szklarnia mogłaby być. Okno stoi odwrotnie, a ja się zastanawiam, czemu nie chce zejść. To można by się zastanowić, czy nie wykorzystać całej futryny jako konstrukcji od razu. Zamiast znaleźć śrubokręt, to kombinuję. Czyli wizualnie to się różni. Tak, gdyby je tak ustawiać w szklarni obok siebie te okna, to będzie dziwnie, bo jedno jest mniejsze, drugie jest większe. Natomiast jakby, czy redukując ten felc, tak, w zasadzie wystarczy go tylko obciąć góra-dół, bo już sama ta różnica grubości się specjalnie nie rzuca w oczy, więc to już nie jest problem. Dobra, tak to zostawiam, a ja się biorę za cegły. No i zrobione. 2 godzinki. Ale dzięki temu mam przyczepę też wolną, a ona mi się przyda do tego, żeby przywieźć sobie gałęzie. Ale to już jutro, o ile nie będzie padało. No i zaczynają się też prawdziwki. Malutki, bo mi po grzybkach chodzisz. No to trochę podskubałem na kolację grzybków z mojej hodowli. Ale sporo jeszcze zostawiłem. Pojawiły się już prawdziwki, ale na razie tylko 2 znalazłem, więc mało. Ale również pojawiły się zwykłe koźlaki, które rosły tu na tej łączce przed lasem. I jeszcze tam jest trochę malutkich, także też zostawiłem na później, niech urosną. No i udało mi się przekonać Martę. Już testowałem to urządzenie. Zrobiłem najpierw śliwki, ususzyłem śliwki na 2 tackach, a teraz na 4 tackach suszę grzyby. No w zasadzie to już je prawie wysuszyłem. No tu mam koźlaki.
dwa prawdziwki, jakieś zajączki. Tak, widzę, że to tak suszy, że im niżej, tym suszy szybciej. A, bo te na dole to są suchutkie. Dobra, ile tam jeszcze zostało do 5 godzin? 49 minut. Tak, to zostawmy jeszcze na te 49 minut i myślę, że będzie gotowe. Dzień dobry. No wreszcie po 3 dniach deszczy, no z przerwami, ale jednak deszczy i zimnych dni, mamy ładną pogodę. To co? Poszukam, przejrzę, co my tu mamy, bo Marta mówi, że mamy fasolkę, mamy buraczki, marchewkę, coś jeszcze mówiła. No, okej, może znajdę. No fasolkę to już widzę, że mamy. I to chyba bardzo dużo mamy fasolki. Ale tam też jest, tam też widzę buraczki. Dobra, to pozbieram to. No i chyba powinienem wcześniej to pozbierać. Słuchajcie, nie ruszyłem się jeszcze z miejsca, a mój pojemnik jest już pełen. Z tego miejsca. No dobra, ostatni. Jeszcze trzeba będzie to przebrać, bo niektóre mają takie plamki. Ale generalnie całkiem sporo. To jest drugi zbiór w tym roku. Marta posiała jeszcze. Nie, to jest liść. Posiała jeszcze jeden raz fasolkę i ten drugi zbiór jest równie dobry. Widzę, jak pierwszy nawet byłby lepszy, gdybym zebrał to wcześniej, bo tak to jednak troszeczkę podgniło. Od razu wyrywałem też tą fasolkę, bo ona już nie rośnie. No i odsłonił się por, w zasadzie 3 pory i odsłoniły się też te buraczki. Zobaczymy, co tutaj jest. Ładny. O, malutki, nadgryziony. Zjedzony. No dobra. To tutaj są ledwo 2 buraczki, bo jest po prostu wyjedzone wszystko przez nornicę. Ale tam głębiej jeszcze są buraki, może tam będzie coś lepszego. Są buraczki i te buraczki są już dużo lepsze. Wiecie co? Tak nadjeść. To tyle zebrałem. Całkiem dużo.
Dyń trochę mniej w tym roku, bo 5-7 łącznie z tymi, co już zawiozłem. Bardzo dużo marchewek, takich trochę przerośniętych, ale jeszcze ok. I troszkę buraczków. Buraki jeszcze zostawiłem, bo one za gęsto rosły, ja to powinienem przerzedzić wcześniej. Tak samo zresztą jak i te marchewki. Także zostawiłem jeszcze trochę buraków, zostawiłem jeszcze trochę marchewek na grządkach i to tyle. Znaczy nie jest źle jak na taki w sumie trudny dla nas i pogodowo sezon. To teraz zajmę się krzewami owocowymi. Chcę to obkopać tak troszeczkę jednak szerzej. Trochę też wyplenić te zielsko, które tu wrosło, jakaś trawa. I obsypać zrębką. Znaczy w sumie to robię po to, że niewygodnie mi, tak jak teraz jest, kosić. Ciężko tak podjeżdżać bliziutko, żeby nie uszkodzić drzewka. A po drugie myślę, że takie właśnie zarastające roślinki zabierają wilgoć krzewom. To raz, to dwa i co jeszcze? No i zrębka, jeżeli tu podsypię zrębką, to powinna tą wilgoć też ładniej utrzymać. O, maliny. O, Gulliver, gdzie idziesz? Gulliver! Nie słyszy. No dobrze, to wypieliłem i obkopałem wszystkie krzewy. Z tej i z tamtej strony też jest kilka. Niestety 2 agresty, w zasadzie to 3 agresty niestety uschły. Tu też usechł agrest, ale że jedna z tych malin akurat rosła w krzewach, to ją tu przesadziłem. Pewnie trzeba ją jeszcze by obciąć, żeby się przyjęła. Ale to później. To jadę zdobyć zrębkę, a zrębkę jadę zdobyć
Tam pozbieram te połamane gałęzie, ale również poprzycinam tutaj tą wierzbę. Rośnie taka wierzba karłowata chyba. Nie wiem, czy jest taka wierzba, ale one nisko rosną. I ta wierzba powchodziła już mocno w drogę, że czas najwyższy ją trochę przyciąć. Może również trochę te olchy. Myślałem, że może one się tylko pochyliły, ale one są złamane są na dnie, na dole. Także nic z tego nie będzie. No, to trochę tego przywiozłem. Chociaż podejrzewam, że i tak mi nie wystarczy. W sumie to będzie prawdziwy test tego rozdrabniacza. Zobaczymy, czy wytrzyma. No to działam. A, podstawiłem sobie kosz od kosiarki. To chyba będzie najlepsze rozwiązanie, bo jak napełnię, to od razu mogę z nim iść i wysypać pod drzewka.
już jest trzeci. Gotowanie powideł ze śliwek. Z całego 5-litrowego garnka zrobiły się niecałe 2 litry. Mam już gotowe też słoiczki wyparzone, także będę to za moment przekładał. Zrobię ze 4 słoiczki z takimi zwykłymi powidłami, a do pozostałych dodam gorzką czekoladę. Natomiast co do Waszych przepisów, tu chcę tylko złożyć jedną małą reklamację. Nikt mnie nie ostrzegł, że śliwki podczas obierania bardzo barwią dłonie i ciężko się później tego barwnika z dłoni pozbyć. Także ostrzegam, jak ktoś będzie chciał robić lepiej w rękawiczkach. No to mam 5 słoiczków zwykłych powideł i teraz do tych wrzucam, tu jest ponad litr, wrzucam tabliczkę czekolady. No i trzeba poczekać, aż czekolada się rozpuści. Zapach ładny. Słuchajcie, super. No i zrobione. 5 słoiczków powideł zwykłych i 4,5 dużego słoiczka powideł z czekoladą. Znowu pada. Co za tydzień. Musi chyba nadrobić ten deszcz. Te parę miesięcy bez deszczu. Dałem radę. Cała sterta zniknęła. Dał też radę rozdrabniacz. Szacunek. Akurat tych gałęzi wystarczyło mi na to, żeby podsypać grubo pod krzewy. Tak to wygląda. Tam tylko nie wsypywałem w te 2 dołki, gdzie trzeba będzie kupić jakiś nowy krzew, nowe krzewy po tych uschniętych agrestach. To co? Z naszej strony to już wszystko. I powiem Wam, że po tych paru dniach pracy w ogrodzie głównie z utęsknieniem myślę o powrocie do kamienia. To jednak jest lepsza praca. To co? Z naszej strony to już wszystko. Bardzo dziękujemy za oglądanie. A jeśli się Wam podobało, to dajcie dyla. Dziękujemy i dobranoc.